Trai whaatalo whaatol whaapuponga o talafo mo le nei tai au. Ele iyo e vaenga whaupwhail whaasao tamaiti mai upenga of so ta inga peitai. Isile atumale afau tangata New Zealand. E langolango inal whaasao tamaiti lalo ifulta isfuluono tau sanga le mātutua. Ona whaongaina upenga of so ta inga pole social media. E tu saima se saili linga pitola tamai. Alele teo New Zealand. Ile Read Research Poll. Ulo wawa aile malo ine awalai whaatapula aif so ta inga whaona po nei. Pole social media mo tupulanga la iti. Ina ufali e suyo le act e whaapea e lea o ngā lea tu la whono tau whaahowhi. A le national, na fola siel whaipula le national Catherine Wedd. Se pili ile masina taluai e langlango ina le balimia. E muli ai le whaataita inga Australia. Olo o whaie whaasanga I kamupani te tele mofso ta inga I lunga le interneti. Na whaalia le vaenga whaapwhaia le act e lea o ngā ma ua wawe tele le tusinga o le pili. Masale ma whaie Christopher Luxon o nauna ina le polisi. E avea o se pili le malo. Sa fautua ina le faipule le act pamchi pama. Le fai o se komiti sue e va ai ia afianga o tupulanga talavo. Mai feso o ta inga faate konolosi. E le saililinga le teo New Zealand na ilo ai. E le mafitu tesi ma le valu pasene tangata na ioe. E le faasao tupulanga ilalo sifulono tau sanga le mātutua. Mai le faonganga upenga o so ta inga po le social media. Tolu tasi tesi ma leono pasene te ma le se fulu tesi ma leono pasene. E le ilopo o fea iaini o lātou tahaufi. E uia te ele act I le pili. Peitai, e 5.5 pasene a lātou tangata pālota. Na langolango ina le whaasao tupulanga I lalo ta isfuluono tau sanga, mai le whaonganga upenga o so ta inga, ai te ele tolu 5.5 pasene. Ono iwa 10.1 pasene tangata pālota New Zealand First, e langolango ina le whaasa, ai lua tolu 10.5 pasene te. E whaono 10.5 pasene tangata pālota le leipa na ioe, e whaasa, ai tolu 10.5 pasene na te. Whaatolu 10.5% tangata palo tali crane e ioe, ai whaatolu 10.5% na te pe tali ele ai. Whaalua 10.2% tangata palo tali vaenga whaya Maori. Na langolangoina le whaasao tupulanga I lalo sifulono tau sanga le mātua ma le whaonganga upenga so ta inga po le social media. Ma le whaiva 10.2% na tali e te. E se fululu a whetala o whaasalaina I le company ngā o si fibre board le Daigen New Zealand. O nao lātou suawa I leanga na tawhea tu le vaituloto le Saltwater Creek I North Canterbury mama mate a ia. Na ioi le company lona molianga le tau sanga talwai. O se company al whaala potopotonga tele a le Daigen Corporation a ia pani. O le whaatawhenga o ia suawa I leanga na whaia pena tutupu I le pole aso tolu tasio au kusolu a whelua tolu. Na whailo I luma o le whaamsnonga. E whaapena maa whale whaale tono o na ualeanga paipai whaatawhi suawai leanga. Mai le isi vaenga o whaatawhenga o suawai a le Daigen. A nga isi vaenga o whaatawhenga. O tau mau le Daigen e tutongi le sifululi mawhetala I le wai makariri Biodiversity Trust. Ma le sifululi mawhetala I le Sifton Saltwater Creek Catchment Group. Ma mali le whaiso lātou sao pe o atu le lua sifulu mawhetala I le aukona sale. E whaia ilo ilonga mga aluenga I le avaitu loto. E wha 5 miliona tāla le polo fiti, a le kamupani le tau sanga wha alitupelu a whelua tolulu a whelua wha. Ua whaasalaina se tau le ele ai au ke lani I se whaasalanga I whaafale pui pui pe no fo wa ai I lona a inga. Ona olona whaia ni pepa pepelo I loa ai o ni taawale o saunga le momo feo inga I lunga o wala titele po warrants of fitness. E silia ma le whaase fulu a whetala na ia mawaina mai lona whaia o ia pepa pepelo. Na whaasalaina Imros Taki. O le ana le pisinisi o le Newmarket Automotive Repairs o na ono se lau fitos fulfito le au inga o warrants of fitness na ia whaia le vao le aso I vau te se malua whelua lua ma le aso ono iuni lua whelua tolu e ui ele I filifilia pe wha maonia le avea o ia matangata e ilo ina ta vale po tala wheangai ona whewai I lunga o awala titele e ta iono se fulu tala na tutongele pe pai tasi na mawel au su ele la lao whela o inga
pole NZTA. Sa whaonga ina taki le pepa wha maonia o se isi tangata whaingaluenga sa ngalue mo muai peitai ele imai ama so enga e tasi o ia vaenga na whaia. Na vavio na whaalea ngai na ele NZTA le bano si anga pole pule ma whaina so eina ma ilo ai ele New Market Automotive ni ta avale ma whaalea ngai na fo ini warrants of fitness na tu ina te taki ile vai taimi na longo ina ave ta avale na afielenga yo inga lea tau lea ma tue ave ala tau ta avale siaki. Masafa ilo ai le tele o ta avale na iei whaale tonu. Na saunoa ni Cole Botherway o le pulenga le NZTA o ngā yoinga taki wala matia le saunga le mo tangata yana ta avale o pāsese maisi tangata e whaonga ina awala te tele. E mawhaiona maua nisi malanga whaopopo se tolu se lau wawhewhe o inga lau tele Wellington e tau sangata e tasi. E ala i se polo kalami fōu e whaatapula aile tau o pāsese pe ona sauno se sui tau wā mole to finga pule nuu o Wellington e Andrew Little. E lalo polo kalami fōu le o whautua ina e mawhai e tangata e whaonga ina pasi mano fuafi. Ona totongi ni ana malanga e o atu ile valu leo whainga ile vai aso e tasi ai ile totongia nisi malanga whaau popo. O lea fōwhanga na whaasilisila ina le tai aona nafi. I se polisi to whaatasi masui tau wā whaaitu Malo, Darren Ponta, ma Tom James. Na sauno Little o lea whainga o le afsosani whaapa uele tau o le soifuanga whaititi le pisi o awala mauna ina i fo itangata ina ia whaonga whiwa inga lau tele. Na sauno Little a whai o se tangata i whaonga ina au na ngā pasi i le whao aso le vai aso e malanga i le ngā luenga e mawhai o na malanga fua i le asolo na lima. So o se malanga fo i le whai unga le vai aso e mawhai o na malanga fua e au noma se tutongi pe o na sauno Little. Na ta awai Ponta e o atu i le whate sima le 5 miliona tā la e whaatu pe ina i le fōwhanga i tau sangata i tasi. Ma e au na sa ili mai lawa i te tono le tu malo. E se lau se fulu pasene na si iti ele whaonga ngau pasi i le tu malo Wellington e talo mai lava le taime lo koviti peitai wai ai pia le whaanaunga e sanga whaatele i nai le whaonga o nei whiwa inga lau tele. O lo whaasala lawina solo i lunga o penga ta whailangi se ata whaafolinga po se ata video pepelo. O le li o Jack Tame le whaiele pol kalame le Q&A le TV tasi. Whaatasi ma se tangata su e ilonga i le ngase le suka. Ma o lo o se e nisi o tangata New Zealand ma ngau atuai ma lato tupe. O le ata e whao maliputu whaafolinga o masini. Ma o lo whaatalano ina i e Tame ma polo Fesa Rinky Murphy se mata upe whaapea wono Jesus winga fōu mata uptau le soifua malolo ina. Ona ona ina i fo i le ata tangata e mawale maisuka i le tā o le awana i toi inuina whala au ma o le ala leo whaalaulo i se la pata inga mai le soifua malolo ina ni usila na whaalia Dame Helen Stokes Lambert o le soifua malolo ina a whaafua se ona whaalongo tangata i nei to aingo whaamatalanga e te tau na matoa maa whau lelei pe oni whaamatalanga sao na tā ue se tamai whangarei e mawale maisuka na whaasese ina o i lea whaamatalanga ona o le tama whaasala lau o le TV tasi, lena whaatala noa atuai, mana tali tonu ai lava, ma whai loa malana oka, e tolu se lau lua se fuluta alala na tupe na tutongi, ma ele i toi whaafo ia atu lavala na tupe, ele i wawe mau ele leoni li pote mai tangata wa afia ile atau whaase, ma ua whautua ina malo si fo ile atu nuu, ina ia maata ala i so se oloe whaasala lawina, i lunga upenga tafa ilangi, pe saonga le mu. E sa fuluma le tasina whaleoloa i au kilani na maua whaatawina atu ni awa malosi i tupulanga i lalo i fulta i sfulu valu tau sanga le mātutua i le tau sanga taluai na wha amalolo mo staimi le tu mau na tau whaongala i sene o ia whaleoloa i whaatau atua i awa malosi o na ua soli le tu la fono o le sale and supply of alcohol lua fe se fulu lua na maua i whaleoloa o whaatino i sol tu la fono i le taimi na whaia i asia singa le tu alpulenga anu o kilani i whaia la i sene mo le awa malosi whaapea leo ma le soifua malolo ina lau tele whaitu malo au kilani mai a me o le tau sangatalua i o maili taim nei o whaasalanga na whaiele ala po le pulenga motu la fono malai sene o le awa malosi.
Wali puti ele fa ma vai ele sui fai lau tusi po le sui so upol pale mie le va fea lo ima tusi tala. Ina ua tu ua ielo na pu eino ni aton tama itai o toleni fale toleni. Poni tama itai o faini fa ataunga. Mata pu e tu fu i fa amalama. Fa atase manisi ngai o inga le tala fea ngai. I tama itai inga luenga talitane Wellingtone. O le su enga le staff na li puti ai. Le fai e Michael Forbes o le ngai o inga. O Forbes sa avia maso upu le vama tusi tala. Mo le ministala tina inga wanga fsotai Louise Abston ile ataimi na fayala na fata isenga ona wa afianga na oitama ita ina ia faya ia mionga sa ia ta waile fianga i mani fa fita auli sa le mafayana fo ia ina ile taimi o tuana ai ma ina o fisilingia ia afianga mailana mionga i se taimi o tuana ai na ia ta pa ina i loa se fiso soani ma o senga yo inga na tatago na ia vavifaya o tonga fitinga na faya ia te ia tau sanga atoa na fiso soani te le mala mai ile mafua anga na layo na ia faya ia mionga ma o se tau maunga o le a faya mo se taimi umi le suia wana mionga le tala fiangai na so ina ile le mata upo matala noa ile na faya le a mionga ma ile au sial tapula em faya na faya se molianga o se solito la fono ita alonga Wa mai a filifili awa kalapula kapi wa watul ta mrisanga le pa uma no folla kapi supa ile fai ungo le vaiaso wato itali wane a safu au mua mole hurricanes awale ta alonga male Brumbies ai fali o leo i Raymond tuputupu e wale filifilia Jacob Tevery o Caleb Delaney ile tulango le loka fa tasima se Calica fali o leo ngane puni vai sefululima amata o filifilia i Brett Cameron ma Ruben Love fali o leo Callum Harkin e fayale Ta'alonga i Canberra ile toi 5 minuta ile se fulu ile pole a soto na inei. Mole awal sifi toi au maia Simon Parker ile vaenga loose forwards mole ta'alonga male Blues. Ai whaaleo leo Wallace Titi. Sami Penny fi naule numero valu. Ile o te lese suwinga ile Chiefs mole ta'alonga male Blues. Ile 5 e te ile fito ile pole a stona inei. Ile FMG Stadium i Waikato. Ina ole tasile swinga ole awale Blues. Adrian Jolt ile to osfulu 5 a mata. Whaaleo leo Anton Segna. Wafilfilia fo ile Crusader la lato au pita malosi. Kapiteni ina David Havili ile ta'alonga male Reds ile pole a Sofareili. Wata yaulea ile 5 e te ile fitu ikalaies tete. Talafawia malisi ufonga le laumoa mole neva engole tai hao.